Hello Nyasa VoiceBox, tafuna tikubweretsereni ka video clip kena komvetsa chisoni komanso kukhumudwitsa kuti munthu amene kumatithandiza ife Amalawi kutipatsa chitetezo komanso kumatongolera njira zabwino zokhalira mdziko lino la Malawi makamaka kumatsatira bwino malamulo a dziko lino kuti dziko lino likhale dziko la mkaka ndi uchi, likhale dziko lopita patsogolo, ndi munthu mmodzinso amene akuyambirira kuphwanya malamulo. Clip imeneyi ikuonetsa ndithu wa polisi ali pa duty atavala uniform ya polisi koma ataledzeleratu atangogona pansewu zimene zikuoneka kuti amwina ali ku polisiku kulibe discipline. Komanso mukamvera clip imeneyi ikuoneka kuti akuluwa sikoyamba kupezeka ataledzera mowa mopitirira muyeso. Nde mkuoneka clip imeneka ndipo kumapeto kwakeko timatiri kupempheni kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi ngati apolisi athu akumaledzera chonchi pa duty koma mwati Amalawi ife tili pa mtendere, mwati Amalawi ife tilimba. Mutiuza maganizo anu in the comment section below after you watch the clip pano pa Nyasa VoiceBox. Wauja mwatali moyo kuledzedwa kumeneko boma lailo iya taunzuseni amayi tabwera munzuse munthu nende ndikunjambula tapo atate boma ili lakuona hapa ndimo amakhala pati amagwira pa road block achireka Mudundo wa traffic wa polisi tu wa polisi wakodzedwa wakodza paone mikodzo boma la kuona boma uniform ya boma ija yole mekezeka ija mali flag down naona Malawi Traffic Polisi kodi chisoni chili kuti chisota chisiya kuti chisoni Koma Freza uyu dzina lake Benza Neba wanga kunyumba huko. Mtengeni Chipewa palibe. Koma laledzera hivi. Boma laledzera.